spera ma tudu algen sta dretu ki sta ta ben sisti es vídeo li. Konversa ki N sta ta ben ten ku nhos oji é un pikenu konversa di uns kuzas ki ta pasa dia a dia. Moda mi, alvês txeu algen ta fla si, oh mainha, amigas, bo ta dura ta konpo, bo ta dura dimás. Gentis, mudjer fina. Ten ki dura ta konpo. Sta un monti algen ta toma banhu na 5 minutu. N ka sa fla nhos ma nhos sta suju, nau. Pamodi si bu ta toma banhu tudu dia, bu ka ta sta tãu suju si. Ma mudjer banhu na 5 minutu? Nau. Mudjer ka pode toma banhu na 5 minutu. I prinsipalmenti. Kes minis ki ta trabadja ku algen grandi. Óra ki nhos ta ben kaza, nhos ten ki ta toma banhu dretu. N ka sta fla ma minis ki ta trabadja ku algen grandi ta sta suju tanbê. Má, normalmenti óra ku ta trabadja ku kes gentis la, otus bu ten ki ta troka-s daipa. Purtantu, e minis ta sai di trabadja ku algen grandi ta ba retu djim. Nau! Ten ki ba kaza, toma banhu, bu ba gym, dipôs óra ku ben di gym, torna toma más un banhu. Gentis, agu é bon, agu ka ta faze ningen mal. Kel-li é sinplismenti un dika di ijieni ki N sa ta da. Óra ki un algen ta trabadja, tipu ta trabadja ku públiku, ta trabadja ku pesoas, Bu ten ki ben pa bu ben tuma banhu na lugaris ki ten txeu batéria. Bu ka ta ben pa bu bai, alvês algen ta panha vírus na kes lugar i bo bu sta ta troka un algen daipa, ok? Bu ten ki ben pa kaza, ben tuma banhu antis di bu ba gym. Txeu algen ta leba nhas vídios más pa ladu pesoal. Ma mi nhas vídios N ta N ta faze-l através di kuzas ki ta kontise dia-a-dia, di algen ku ta obi ta papia, tipu ta obi gentis ta fla, oh, tal minis, minis djim sa ta txera sor. Un mudjer ka pode ba djim pa ba txera sor. Mo ta sta otus algen la, ningen ka sta ta ba djim pa ba sinti txer di sor di ningen. Nhos tuma banhu, prinsipalmenti nhos ki sta dentu Merka, nhos ten ki ta laba, ok? Merka bu ta txa spray dibaxu brasu, bu ta txa tudu tipu jel di banhu, sabon, te na dóla tri, ki é un dóla, gosi é un dóla i 25 ku un dóla i 50. Pa algen ka papia na nhos na kosta. N sabe ma ta txia txeu algen ta ben pra li, ta ben toma-l pa ladu pesoal, ta ben fla ma mi é trivida, ma N ta sabe di vida di algen. Ma kel-li é ka é, é ka na kel pontu li. Kel-li é un bon kontiúdu, pur isu é di kel-li ki N sen papia. I tanbe kes mudjer ki sta pô kabelu, ki ta fika ta faze kel kuzinha si. Kel kuza li é orível, ta da aspétu ma tene kabésa suju. Mudjer fina ka pode sa ta kosa kabésa si. Onti N vira, é undi ki N ba? Walmart. N da ku un ku minina ta Mudjer fina ka pode sa ta faze kel kuza la dianti di algen, kel kuza li é porkaria. Skarra é porkaria. É un bês só ku ten ki ta skarra na laba denti. É kel un bês, nen ka ten ki ba fika ta kra-kra-kra-kra. Nau, é kel un bês só. Mi N ka se kumó ten algen ki ten txeu kuza pa déntu sin di tra. É ka normal. Si nhos odja ma nhos tene txeu pa déntu pa nhos tra, nhos ba dotor, nhos papia ku el, debe ten algun ramedi. Ma é ka normal kel minina fika ta kra-kra-kra un tras di otu di frenti di arki. Ok? É ka bunitu. É ka bunitu, é ka sta bunitu nau. Tanbe kel Por favor gentis, kel kuza la é feiu, ok? Kume xingua, fika ta faze kel bola, ta kume xingua ta ta kume kel bola, feiu tambe. Nhos ten ki prende konporta, dja N sabe ma un monti algen sta ben li, sta ben karkuti. Ma kel é un é kuzas ki mudjer, prinsipalmenti nhos ki sa ta da pa finas, ka nhos faze. Mo nhos ki sa ta faze-l nhos é ka fina ninhun. Minha nhas vídeos é sobri higiene, konportamentu, humor tanbe. Nton é kes li ki N ten ki ta traze, mesmu ki algen xatia, so ki mi N ta be. Basta ma algen komenta ku ruspetu, N pode ka responde-u, N pode te responde-u, ma si bu ben insulta-m senpri N ta responde. Tanbe ten más un kuza, mudjer fina ka pode sa ta sai ku pijama bistidu pa ba loja, pa ba Walmart ô pa ba gas station, si kre ba po gas na karu ku sta dentu karu ô si kre bu sta da un algen ride, Ka bu bai ku pijama, bu ten ki ta bisti pa bu da un algen ride, bu ka pode ta pode ten kuzas ki ta kontise. Imajina karu para-u na un highway, karu para-u na un strada, ok? Bu ta dixi ka ta da-u brigonha fika la ku pijama, ku crocs na pe? Nau, inda crocs ta pasa, ago pijama nau, e ka é konportamentu di mudjer fina. Mudjer fina Ten ki ta tene karu linpu ta txera sabi. Bu ta oia karu di minis dentu merka suju ta txera fedi tronka xuju ok porta bagajen di karu ten ki sta linpu sen nada dentu del bu ta pensa ma é storage ki dja lugadu ku tantu kuzas dentu del. I bu ta odja minis bazofa ta anda na rua ora ki bo entra ses karu suju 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 gentis du linpa nos karu du linpa tudu lugar ki ta sta a volta di nos tanbe nhos ki sa ta ba gym di dia dumingu dipos ta sai di gym ku kel mats dipos ki ya ka trena ta bai ta ba tuma kafe. Na lugaris nau. Mudjer fina, ora ki sai di gym, ta ba kaza ta tuma banhu, dipos ta ba kualker, ta ba ta tuma banhu, ta poi xeiroza, dipos ta bai kualker lugar pa ba tuma kafe. Mudjer fina tanbe, ora ki bu ten maridu, bu ka pode djunta un grupu di mudjer pa nhos rizolve na ba feria nhos so. Mudjer ki ten maridu ka ta djunta un grupu di mudjer pa ba féria es sô. I há ténpus, N sabe di un stória di un grupu di minis ki ba féria. Kantu ki es ba, es toma ses gata, es rezolve namora kunpanheru. Rezolve namora kunpanheru, es ben kel otu dia ki ka sta nen privistu. I ku vergónha di kunpanheru, otus nen ka sta papia más. Mudjer fina ten ki prende konporta. Mudjer ki ku maridu ka pode ba féria el so. Ka pode ba féria ku amigas pa djunta un grupu di amigas pa bai, nau. Kel-li é ka konportamentu di mudjer ku maridu. Mudjer fina ka pode po pratu diskartável na se kaza pa kume dia-dia ku se família. Kel é kuza di mudjer porka prigisoza. Mudjer fina ten ki kume na pratu di vidru pa laba. Mudjer ten ki laba pratu na se kaza. Agora bu ta obi gentis ta po pratu diskartavel, kopu diskartavel na kaza pamodi pa ka laba losa. Nau, mudjer fina ten ki laba losa na se kaza. Nhos tene mutu prigisa. Mudjer fina ka pode tene konjelador intxidu di karni, tenpu ta entra, tenpu ta sai. Konjelador di mudjer fina ten ki, bu ten ki ta odja tudu kuzas ki sta la pa bu panha. Ten ki sta organizadu pa bu odja, ok, oji N sta panha keli, nau. E ka intxidu te boka popo txekadu ki bu ta djobe kuzas bu ka ta atxa, nau. Konjelador di mudjer fina. Ten ki ta tene kuzas razoável.